Биирдэ биир күн Ёжик дьиэтигэр суол устун ыллыы-ыллыы баран испит. Ол баран истэҕинэ кини киниттэн куобах ситэн кэлбит. Иккиэн үөрэ-көтө көрсөннөр кэпсэтэ-кэпсэтэ баран испиттэр. Суолга уһун мастарын куобах өйдөөн көрбөккө иннин охто сыыспыт уонна кыыһыран баран маһы туора баран кэбиспит. Ону көрөн Ёжик куобах бырахпыт маһын ылбыт уонна саҥнын үрдүгэр ууран хааман испит. Тохко ыллын ити маһы, тохтотуохата суох, мэһэй эрэ буолбут. Ээ, бу мас миэнэ мас буолбатах, абыралах туһалаах мас. Салгыы суол устун кэпсэтэ-кэпсэтэ баран испиттэр. Ып-ыраас үрэххэ тиийэн кэлбиттэр. Куобах түргэн баҕайытык үөрэх нөҥүө ыстанан кэбиспит уонна Ёжикка хаһаатыыр. Эй, Ёжик, бырах ити маскын, сатаан ыстаныан суоҕа. Ёжи саҥарбакка толкуйдуу турбут, кыратык кэннин диэки хаампыт. Сүүрэн кэлэн маһы үрэх оттор анньан баран куобах аттыгар баар буолан түспүт. Куобах соһуйан айаҕын атан кээспит. Хайа доҕор, бэккэ ыстанар эбиккин дии. Ээ, мин сытан ыстамаппын, ити барыта туһалаах мас, кини миэхэ көмөлөстө. Салгыы баран испиттэр уонна кутаҕа тиийэн кэлбиттэр. Куобах дулҕаттан дулҕаҕа ыстана-ыстана ойуолкалыы-ойуолкалыы баран испит. Эй, ежик, туох аттаах бытааннык хаман иһэҕин? Арааһа маһын аа Инньэ диэн иһэн куобах киэптээх бадарааҥҥа сууллан түһэр. Ежик көрөн сүүрэн кэлэн уонна куобаҕы маһын уунар. Куобах мэ, бу мастан тутус, күскэ тутус. Ежик куобаҕы болотуттан таһаарбыт. Кураанах сиргэ тахсыбыттарын кэннэ куобах ежикка махтанан этэр: Махтал ежик, быһаатын дии эн миигин. Эс, мин буотах, туһалаах мас быһаата эйигин. Салгыы баран иһэннэр хараҥа ойуурга киирбиттэр. Куобах куттанан салыбыраан барбыт, ежик куттаммакка хааман испит. Арай мас быыһыттан бөрө тахсан кэлбит уонна суолу бүөлээн кээспит. Тохтоон, тохтоон эрэ, ежик, мин эйигин туппаппын, барыаххын сөп. Онтон эйигин куобахчаан, дьэ мин сиибин. Ньам-ньам-ньам. Ежик ол кэмҥэ эмискэ туһалаах маһын бөрөнү төбөҕө күүскэ охсубут. Бөрө соһуйан ыйылыы түспүт уонна куотан хаалбыт. Махтал эйиэхэ, Ежик, эмиэ миигин быһаатын. Ээ, ити мин буотах, ити туһалаах мас, эйигин быһаата. Эн туһалаах маһын суоҕа буоллар биһиги дьиэбитин булуохпут суоҕа этэ Бэлэхтиибин эйиэхэ бу туһалаах маспын, эйиэхэ өссө да туһалыы туруоҕа. Ежик, онтон эн хайдах сыдьаҕын? Бу мас эйиэхэ эмиэ наһаа наадалаах буолуоҕа дии. Ээ, мин сылдьыам, антын да маһы булуом, бу манна өй толкуйбар буолуохтаах. Ээ, кырдьык даҕаны, өйдөөх төбө бар буоллаҕына, мас да наадата суох.